26 sierpnia Kościół Polski obchodzi uroczystość Najświętszej Marii Panny Częstochowskiej. Natomiast w kalendarzu powszechnym przypada równocześnie wspomnienie świętej Joanny Elżbiety Bichy des Arges, dziewicy. Joanna Bichy urodziła się na rodzinnym zamku w Arges we Francji 5 lipca 1773 roku. Swoje pierwsze nauki pobierała u sióstr szpitalnych, których przełożoną była jej krewna. W czasie rewolucji francuskiej straciła ojca. Została też pozbawiona większości rodzinnego majątku. W swoim domu przechowywała kapłanów i w ukryciu pomagała im w pracy duszpasterskiej. W 1797 roku przybył do jej domu także święty Andrzej Hubert Fournet, któremu oddała się pod duchowe kierownictwo. Za jego radą Joanna założyła zgromadzenie zakonne, którego celem była opieka nad chorymi i dziećmi. Zgromadzenie otrzymało nazwę Córek Krzyża. Pierwszy macierzysty dom powstał w Puy. W roku 1820 założono podobny dom w Paryżu, a potem w wielu innych miastach. Opiekę nad nimi po śmierci świętego Andrzeja Fourneta objął święty Michał Garicoit. Bóg błogosławił dziełu, bo jeszcze za życia założycielki zgromadzenie liczyło 99 placówek w 23 diecezjach Francji oraz 663 członkinie. Matka Joanna przyświecała swoim siostrom gorliwością i zachowaniem obserwacji zakonnej. W roku 1815 musiała poddać się operacji, po której została kaleką. Nieszczęście i związane z nim konsekwencje znosiła z poddaniem się woli Bożej. Przykuta do fotela całe godziny spędzała na rozważaniu tajemnic męki pańskiej i Eucharystii. Joanna zmarła w wieku 65 lat, dnia 26 sierpnia 1838 roku. Jej beatyfikacja odbyła się w roku 1934, a w 13 lat potem papież Pius XII wyniósł ją do chwały świętych. W ikonografii przedstawiana jest w habicie swojego zgromadzenia. Módlmy się. Panie nasz Boże, święta dziewica Joanna Elżbieta wiernie Ciebie miłowała. Niech zapali nasze serca ogniem Bożej miłości, który przekazała swoim towarzyszkom ku chwale Twojego Kościoła. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.